billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi at-tahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya, adik-adik hadirin ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab Bidayatul Hidayah, permulaannya hidayah, karanganipun Al-Imamul Ghazali. Sekarang halaman 86. Wa ma'nal ghibati niku. Bismillahirrahmanirrahim. Bahaya lesan yang ketiga yaitu ghibah, ngerasani. Bahkan kemarin dijelaskan di dalam sebuah hadis diriwayatkan bahwa ghibah itu asyaddu min salasina zinatan fil Islam. Lebih buruk daripada 30 zina di dalam Islam. Penjelasannya koyok wingi. Jangan salah paham. Napa wingi? Kok bisa zina itu lebih berat daripada ghibah itu lebih berat daripada 30 zina wingi napa? Karena zina itu orang yang berzina ndak usah 30 kali. Sekali saja dia sudah merasa berdosa. Dia sudah merasa bersalah. Perasaan berdosa bersalah niku akhirnya mendorong dia untuk istighfar, bertaubat, minta ampun, karena takut, tahu, sadar bahwa yang dia lakukan itu adalah dosa. Sebaliknya orang ghibah, ngerasani, dia tidak merasa bersalah, bahkan dia merasa benar karena yang dia katakan itu fakta. Padahal piyambake niki wis ngelakoni dosa gede ngerasani niku, tapi tidak merasa berdosa. Lah, tidak merasa berdosa niku lho welek. Itu bisa dia kerjakan sehari sampai 70 kali. Nek wong zina wau ping 30 gak mungkin sedina. Napa enten wong zina sedina sampai 30. Legrek. Nggih. Tapi nek ngerasani sok ping 30 lebih. Dan dia tidak merasa berdosa niki lho. Jadi panjenengan harus menemukan alasan kenapa dalam hadis itu ghibah dikatakan lebih berat daripada 30 zina. Niki tujuannya bukan kok terus kita memilih dosa. Nek ngono milih zina ae lho. Niku jenenge sesat, salah paham, bodoh. Dua-duanya dosa jelek. Mboten enten dosa elek kaya zina niku mboten enten. Sampai di Quran disebutkan innahu kana fahisyata wa sa'a sabila. Pelakunya sampai dihukum rajam sampai mati, dilempar batu sampai mati. Tidak ada dosa seperti itu, tidak ada. Lah kok gara-gara maca hadis niki malah nek ngono aku tak zina ae daripada ngerasani. Nah niki kebodohan. Paham nggih? Dua-duanya jelek. Cuma eleke zina niku wis jelas, wis terang. Sekarang tinggal tugas Al-Quran, tugas hadis itu menyadarkan manusia bahwa ghibah itu juga jelek. Ngerasani itu yo elek. Yang kebanyakan menganggap itu sebagai biasa, lumrah. Niku lho. Poinnya itu di situ, pun salah paham. Mboten ngongkon milih iki enteng, iki abot, mboten padha eleke. Cuma sakniki niku mbahas ghibah. Maka kalimatnya harus begitu. Kalau di Al-Quran seperti memakan bangkai saudaranya sendiri.
Nggih. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Bahasanya koyok ngoten. Kemarin juga dijelaskan, jangan lalu memilih nek aku tak mangan bangkai ae daripada ngerasani. Niku nggih kebodohan. Nggih. Ojo kesusu nyalahno hadis, tapi yo ojo kesusu memanfaatkan kebodohan kita dengan menggunakan dalil hadis. Koyok ngonten wau. Memahami ini keliru, malah milih zina. Nah, daripada ngerasani 30 lebih berat daripada zina. Nah, niku bodoh. Mboten ngaji, nek maca hadis tok mesti ngoten niku. Nek gak ngoten malah nyalano hadis. Iki mesti hadis gak bener iki. Hadis iki mesti gak bener. Lho, malah nyalano hadis iki. Mboten. Dan masih banyak lagi keburukan ngerasani sing dianggap lumrah. Wong nek konangan zina isin, konangan ngerasani mboten isin. Bahayai zina niku ngerusak nang awake dhewe. Nang keturunane. Tapi bahayai ngerasani niku iso ngerusak sak kampung, sak negara. Nggih. Membikin kacau gara-gara ngerasani niku menggunjing niku akhirnya dadi perang saudara antar dua negara. Gara-gara ngerasani niku iso dadi koyok ngoten. Nggih. Membikin permusuhan. Permusuhannya semakin menjadi-jadi. Tambah besar, kacau sak negara gara-gara ngerasani niku wae. Wa maknal ghibati, samangke apa yang disebut dengan ghibah. Keterangan niku kula baleni supaya tidak salah paham. Utawi maknane ghibah ngerasani iku antadzkura yen to nutur nyebut nggih sapa sira insanan ing sijine menungso. Dadi sing dibahas menungso. Nek sing dibahas wedhus mboten ngerasani. Nggih. Kecuali nyangkut pautno sing duwe wedhus. Nggih, tapi nek sekedar wedhus sing dirasani, aku wingi nduk dalan ketemu wedhus. Nggih. Wajahe iku aneh. Misale nggih. Niku yo mboten ngerasani wedhus. Nggih, bahas wedhus, bahas hewan, bahas napa niku mboten termasuk ngerasani. Sebab mboten duwe akal. Krungu nduk ngarepe yo mboten muring-muring ya. Sampeyan coba nduk ngarepe wedhus muni, oh wedhus elek. Nggih gak ngamuk masih nduk ngarepe. Tapi nek menungso iso ngamuk. Ngomong nduk mburine ya ngamuk, nek konangan ngomong nduk ngarepe tambah. Nyebutno niku wau bima yakrahuhu. Bima kelawan barang yakrahuhu kang sengit sapa menungso ing ma. Orang yang kita bicarakan tadi, seandainya dia mendengar itu dia ndak suka. Lah niku kategori ghibah ngerasani. Berarti sing dibahas niku eleke wong niku wau. Kalau yang dibahas itu prestasinya, kebaikannya, sekira dia mendengar niku tidak tersinggung, berarti niku bukan termasuk kategori ghibah. Nah, maka ketika kita membicarakan seseorang, syarat yang harus kita perhatikan itu umpama wonge ana nduk jejere kita ngomong niki bagaimana reaksinya. Kira-kira dheweke niku biasa, senang atau malah ndak suka. Kalau biasa atau senang mboten termasuk ghibah. Tapi kalau ndak suka berarti niku termasuk ghibah. Niku sing kudu kita pikirno nek nyebut jenenge wong bahas tentang dia, kita harus membayangkan dia ada di samping kita, lalu mendengarkan itu bagaimana perasaannya. Antadzkura insanan bima yakrahuhu lau sami'ahu niki. Lamun kerungu sapa insan ing maniku. Kalau dia mendengar bagaimana reaksinya? Fa anta mughtabun dzalimun, fa anta mongko utawi sira iku mughtabun aran wong kang ngrasani kalau dia ndak suka. Dzalimun tur dzalim. Dzalim niku ada dua. Ada dzalim terkait harta benda,
ada dolim terkait kehormatan diri. Ngerasani niku termasuk dolim yang terkait kehormatan diri. Nggih. Mulane Kanjeng Nabi pernah dawuhaken mangkana indahu madlamatun. Lah madlamatun niki dolim niki. Mangkana indahu madlamatun li akhihi min irdin aw malin. Nah niku dua niku. Fal yatahallalhu. Siapa yang dia punya kesalahan, punya kedoliman terhadap saudaranya, baik terkait kehormatan min irdin atau terkait harta, maka segeralah minta halal. Fal yatahallalhu. Segeralah minta halal, njaluk sepuro. Tapi nek ngerasani nggih wingi nika sing ditangletaken nika nggih. Sekirane njaluk sepuro niku tambah nggarai rame, dikirimi donga ae. Diwacakno Fatihah, kul hu ping 3, kul a'udzu bifalaq, kul a'udzu birabbin nas, ayat kursi. Nggih, dungane tahlil pisan. Pancen gambarane kita wani-wani ngrasani kanca, tangga, dulur, siapa saja itu berarti kita menganggapnya sudah mati padahal orangnya masih hidup. Bukan berarti ngerasani wong mati oleh. Enten malih bahasane. Sami kali nyacat hewan tadi lho nggih. Nyacat hewan itu gak termasuk ngerasani, tapi niku termasuk nyacat. Ana sing duwe Gusti Allah nek nyacat. Nggih. Tapi nek sekedar ngomong takjub, heran, aneh nggih mboten. Tapi nek ngenyek, ngilokno, ngerendahno, nah niku nyacat. Semua tergantung dari niatnya, motifnya itu apa. Ketika menyebut itu motifnya apa. Semua orang yang ghibah ngerasani niku termasuk orang yang zalim. Karena dia telah merusak kehormatan orang yang dirasani niku wae. Elek nama baike boleh disebut elek ya. Dadi sing enak pancen mboten ngrasani wong. Wa in kunta shadiqon, senajan ana sapa sira iku shadiqon wong kang bener walaupun fakta. Memang si fulan orang yang kita bahas itu kenyataannya seperti itu. Tapi itu keburukannya. Kalau dia mendengar dia tidak suka. Tentu nanti ada pengecualian-pengecualian. Misalnya wong niki eleke niku wis kondang. Sak kampung niku wis ngerti kabeh. Jenengan nyebut niku mboten ngerasani. Sama seperti ketika napa? Karena niku tujuannya kok iso apik supaya orang lain tidak seperti itu. Aja dicontoh lho ya iku delok. Sak kampung boleh ngerasani kabeh. Nah, menyebutnya itu untuk mencegah yang lain supaya tidak berperilaku seperti itu. Karena wis kadung kondang elek sak kampung, bahkan sak donya. Contohnya koyok Quran waktu nyebutno eleke Fir'aun, eleke Abu Lahab. Niku bukan berarti Quran ngejak rasan-rasan. Quran iki ngejak rasan-rasan iki. Ngerasani Fir'aun, ngerasani Abu Lahab. Oh enggak. Itu disebut karena keburukannya sudah tersebar luas, sekaligus supaya menjadi peringatan bagi yang lain jangan berperilaku seperti itu. Nah, niatnya kudu bener, niatnya kudu bener. Tapi enten syarat ini sudah tersiar secara umum sehingga kita tidak disebut membuka keburukan orang. Lah riba itu termasuk untuk membuka keburukan orang, membuka aib seseorang. Walaupun kita benar, faktanya memang begitu. Wa iyyaka wa ghibatal qurra'i. Wa iyyaka lan wedya sira wa ghibatal qurra'i sartane ngrasani ahli qurra. Biyen niku qurra niku maknanya dua. Nek sak mangke qurra niku nggih satu. Dulu itu qurra niku jamake qori. Qoriun qori'ani qori'una wa qurra'un. Nah, wa qurra' nih. Wa qurra'un wa qira'atun qari'atun qari'atani qari'atun wa qawari'u. Nah, niku tasrifane fa'ilun fa'ilani fa'iluna wa fu'alun wa fu'alun wa fa'alatun fa'ilatun fa'ilatani fa'ilatu wa fawa'ilu.
Lari alit-alit sing ngaji Quran lu omah niku kula kengken ngapalno kabeh niku. Cilik-cilik niku wis hafal sak kitab niku. Lari-lari iku ngapalno dhewe niku. Syarat arek pondok iku kudu hafal tasrifan niku. Mboten iso ngaji nek gak hafal tasrifan. Kalau sekarang qori itu nggih sing maca Quran niku. Kalau dulu qori itu ada dua. Ada yang dimaksud qori itu para ulama niku. Sebab beliau-beliau itu yang membacakan kitab-kitab. Jadi sing dimaksud qori niki macakno kitab. Mulane biyen niku nek nang pondok niku nek wayahe ngaji kilatan niku istilahnya sing ngorek sapa sing ngorek. Ngorek niku maksudnya qori niku. Nggih. Qori'nya siapa? Yang ngorek siapa? Ngorek niku maksudnya yang qori. Yang membaca siapa? Niku istilahnya qori. Qori niku yang membaca kitab. Berarti ulama. Ada juga maknanya niku sampai sama seperti sekarang. Orang-orang yang melantunkan ayat-ayat Al-Qur'an dengan suara yang indah. Disebut qori. Nek akeh qurra jamak piro-piro qori. Al-mura'ina kan padha riyak kabeh pamer. Walaupun qori niku pamer mboten usah dirasani sebab sing dipamerno niku Quran. Kita ngerasani niku nyebutno elek, engko akhirnya nyebutno eleke Quran. Nek sing dimaksud niku ulama, sing diriyakno niku ilmu. Mongko ilmu niku mulya. Nek kita ngerasani ulama, kita padha karo ngelekno ilmu. Efeknya niku lebih buruk. Nggih ngrasani liyane nggih elek, tapi ngrasani qori atau qurra itu lebih buruk lagi efeknya itu. Wa huwa an tufhimal maqsuda bin ghairi tasrikhin. Wa huwa utawi ghibah iku an tufhima oleh aweh faham utawa mahamake sapa sira al maksuda ing perkara sing dituju niate ati kerenteke ati min ghairi tasrikhin. Kok moro-moro ngoten. Min ghairi tasrikhin saking tanpa jelasake. Kadang nek ngerasani kiai, ngerasani qori niku mboten wani terang-terangan koyok ngerasani wong biasa. Nek ngerasani wong biasa wis enak ae, ndak ada resikonya. Lah ngerasani ulama, ulama niku duwe pengikut, duwe santri, duwe fan, duwe penggemar, duwe muhibbin. Nek kita mencela, santrine gak terima. Pengikutnya mboten terima, sehingga kita ndak berani terang-terangan, biasane ngonten. Tapi ini ku ya jenenge ngerasani. Karena orang lain paham tentang redaksi yang kita gunakan itu meskipun secara jelas secara dohir tidak nampak kalau kalimat kita niku menjelekkan, tapi orang sudah tahu bahwa yang dimaksud niku elek ngerasani. Misalnya ada sesuatu hal yang lagi viral misalnya tentang seseorang ulama perihal kekurangan atau keburukannya, padahal niku bisa jadi salah paham atau lain-lain. Terus kita niku nggawe bahasa sing isyarat, tapi orang sudah tahu bahwa yang dimaksud itu adalah peristiwa itu. Wonten niku ya termasuk ngerasani. Kita ndak berani terang-terangan kok diserang. Karo pengikute, karo santri-santrine gak trimo. Maka kita dengan bahasa yang majas. Niku maksudnya tufhimul maksud min ghairi tasrikh niku ngoten. Kamu memahamkan masyarakat tentang keburukan seseorang ulama tanpa dengan kalimat yang jelas. Berarti nyindir-nyindir. Tapi orang sudah paham bahwa yang dimaksud itu keburukan dari salah seorang qurra niki. Niku bisa niku kekacauannya lebih besar sebab niku nanti akan terjadi
bentrok antar pengikute niku wae. Sebab kiai niku duwe pengikut niku wae sing repot. Nggih, mulane wis dimpet